chapter 14, 14 ni, 1 Korin 14 ni 2. 1 Korin 14 ni 2. For you have the ability to speak in tongues. You will be talking only to God. Since people won't be able to understand you, you will be speaking by the power of the Holy Spirit. But it will all be mysterious. Hallelujah. Pori di Kokborok bai. Pori, sele pori. Hamung siniya kok bai je kok sao, a borok, abo bororok bai kok salaimani ya. Abo Kaitor bai se kok salaio. Tamni hwnba abo kebo buji maya abono. Hallelujah. Ta tongkha ro. Pori. Phola bai se abo bisingni kok salai Kaitor bai. Amen. Amen. So thaisingo chwng je jora na laimani, abo hamung siniya kok bai jora na laio. Abo sabo bai chini halok hwnkhe Kaitor bai se. Sabo bai chwng kok salai hwnkhe Kaitor bai se. Nwng nini kok bai suriwi je satisfaction manmani slai phano, jephru phola bai nwng surio, a tongthokma bo juda. Amen. Borok bosta hilik hilik deherni kari tikhlai rwma hai abo. Nwng heleng wngwi thang painai. Nwng amoswk khe kubuk wngnai. Amoswk khe phan gwnang wngnai. Hallelujah. Every time nwng joy feel khlainai. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ang bagwi pori ba, o verse pori khe chwng tongthogwi phaio. You have the ability, if you have the ability to speak in tongues, nwng hamung siniya kok bai surinani rwngkha tei suri tongo hwnkhe, nwng saimandi, you will be talking only to God. Nwng Kaitor bai kok salai tongo. Hakhe je kok abo direct Kaitor bai kok salai mano, a kok bororokni life o bwswk se important. Amen. Hallelujah. Tei ke khoroksani sahara bai aro tei Kaitor bai kok salai nai, Kaitor no direct bo bai halok narwgwi kok sana bagwi nono sep khlai rwkha. Amen. Hallelujah. Aboni bagwi tongthok di. Tamsa. Okay. It will all be mysterious hinwi sao. Abo bisingni kok. Obo juda kok. Obo nwng nini bokhorok buddhi bai khe explain khai manya. Kaitor nono rwkha gift, enjoy khlai di. Amen. Pentecost ni salo sagrirok tei poito khlainairok phan manya wngwi huijak huijagwi surilai tonglaimani. Jephru phola lukhlaijakha, hamung siniya kok bai surilainani chengkha. Kirina se silailiya. Je borokno kiri khalaimani, a bororokno se chirik chirigwi kothoma kaham salai sio. Je Peter Jisuno gosina nailiya, gosi rwgliya. Okay. Waitham gosiliya, siniya, saimanya, ang bo bai waisa phano kok sama saya ko. Obo hai khe reject khlai kha Jisuno. Yang le bo saboni sagri? A Peter. Wai bwswk tokla kochikha? Waisa. Waisa. Wai bwswk tokla kochikha? Waisa. Wai bwswk gosiya wngkha? Waitham. Hallelujah. Haino hai again mistake khai di norok. Tokla waitham kochikya. Bo waitham se gosiya wngo. Waitham gosiya. Waitham gosiliya jephru wngkha, aphuru tokla waisa kochikha. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma, paiphlaiya. A je Peter Jisuno gosiya wngnai, bo swkang bachagra kha bodolni. Chirik khok khogwi saka, kha kiphildi. Jisu simino option. Je borok bono bwtharna nai tongmani, a borok phrwi phrwi khe, okay, a jagani ongkhorwi phaiwi khe. Bodol bodol khe. 3000 borok ha dino save wngo. Pholao baptism wngo. Okay. Borokno kiri khai tongmani, borokni bwskango kok sanani phan mankha. Aswk kwplai khe kok sakha. Salsani salo 3000 borok save wngkha. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Chwng nugo, bari pori lai. Acts, Samung, chapter 2. Verse 40. 40 ni, 40, 41 pori di. Pori di. And with many Pori di, brother Susanto. Words he And with many other words, he testified and exhorted them, saying, "Be saved from this perverse generation." Tam saka bo, norok mwthang sidi, o generation o kirima singsa krok hwnwi sao. Okay. Norok ongkhorwi phai sidi, Jisuni mung bai khe chirigwi saka, paithak word o bo samani. Kwbangma kok saka, last samani kok no. Aphuru tamo wngkha, sabai kha hwnkhe no, 41. Then those who gladly received his word were baptized, and that day about 3000 souls were added to them. Khna ble? Salsani salo 3000 borok save wngwi thang paikha. What a testimony. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Obono power of the Holy Spirit. Yes. Nwng nini phan bai yapri sawi kunu samung chukla. Pholano samung khlaina rwdi. Peter pholani phanno depend khlaikha. Je Peter Jisuno reject khlaimani, a Peter aswk kwplai khe kok saka, 3000 bororok salsani salo mwthangjakmungo khopjakkha. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Obono Jisu Khristo bai kwrwngmani phan. Hai phano bororok tangwi jani ayang hai khe phaina naio, Kaitor khe shortcut rwkha Jisu Khristo twi. Borok khe kok khnaui Kaitor bai kaham hwnna muchungjago. Tamo? Kok khnaui. Kok ta khnadi hinmani ya, mane nijini phan bai. Mane bo omo hai khe feel khlaio, bo kwbang Bible porima bagwi se bo mwthangjago. Kwbangma borok omo hai khe feel khlaio. Bo kwbang surimani bagwi se Kaitor bono kaham hwno. Borok omo hai khe feel khlaio. Nwng tangwi kwbang suri man ba, nwng Jisu Khristo bai kwrwng kha aboni bagwi se. Nwng tangwi kaham ba, Jisu Khristo ni thwi bai suchajak kha aboni bagwi se. Nwng phung asiri siri tukuwi surimani bagwi Kaitor nono kwthar khlaiya ble. Jisu ni thwi bai se nwng kwthar wngo. Hallelujah. A misconception ongkhorwi phaidi. Borok khe tamo ang ri kisa kuphur chumkha kwthar. Okay. Ang phungo bachai bachai surio ang kwthar. Aboni bagwi se sao. No, nwng phungo tangwi bachai suri man khe Kaitor nono kwthar khlaikha. Amen. Nwng tangwi ri kuphur kanwi tong man khe Kaitor nono kaham khlaikha. Yes. Hallelujah. Ri bai ya kwthar nwng, Kaitor kwthar khlaikha aboni bagwi se. Yes. Amen. Ang bagwi nwng chuna rwngwi tongo kwthar no twi. Praise the Lord. Mobile off khaidi saboni. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Ta pokdi do, phung nai kheno mobile switch off khlaidi. Okay. Obo hai kheno chwng oboni opposite chwng tomono naina thanglai khe chwng nugo. Okay. Chwng bo jaga mana bo? Lam rwmani borok 32 ni 28. Exodus. Oboni pore. Tam swkang Bangla bai puila no. Yaphangno tamo Bangla bai? Adi Pustok da han. Ha? Adi Pustok ni pore. Tamo Adi Pustok ni pore tamo? Jatra Pustok. A Jatra Pustok ni 32 ni 28. Pori di, tam swijak tong. Tulsi, come on. Exodus 32:28. So the son of Levi. So the son of Levites. Did according to the word of Moses. And about 3,000 men of the people fell that day. Tamkha, 3,000 borok ma thwikha. Lamrwma 32, verse 28. Lamrwma, puila, puila, yaphangni pore. Pore di brother Susanto, confirm khaidi. 28. So the son of Levi did according to the words of Moses, and about 3,000 men of the people fell that day. Nukhuna ble? Je dino kerong yapharjago o je Ten Commandment hinya diba? Kaibisi khe pasta, pasta khe. Je dino yapharjago, a dino aro tongnai borok sida celebration khlaiya. Kwthwi si nuksio borok. 3,000 borok ratharwi ma bwtharkha. Ma thwikha 3,000 borok. Tangwi, ain tangwi yapharba. Chaya no chaya hwnwi phunukna bagwi se. Hwnkhe ain bo yapharjakha, sabo sabo chaya khopjakha. Hwnkhe chaya chaya manjakha ba, khorok bwswk manjakha? 3,000. 3,000 borok. Loge loge ses. Swkap bwthar khibijak baikha. Tabuk nwng kerong twi da Kaitor thangna muchung na Jisu Khristo twi? Jisu Khristo twi. Kerong twi thangma bai tamo wngkha? Ma thwikha. Jisu Khristo twi phola twi phaima bai tamo wngkha? Mwthangjakha. So phola twi khe easy. Amo bagwi Jisu Khristo phaio. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokma. Bini khairokma. Hamjakma rok. Hamjakma rok. Painai jat da? Paiphlaiya. Tangwi 3,000, 3,000. Same number naidi. Oro norok phwrwngwi tongo. Nwng nini buddhi bai yapri sana naikhe ma thwinai, phola twi phaikha hwnkhe ma thangnai. Amen. Bobo nangmani sadi. Confuse tangdi chwng hamung siniya suri laima rok no. Obo nwng talik kaham hwnwi se uansukdi. Because nwng nini local kwbangma church rogo thangwi tongkha na. But nono obono kuthuk khe bujiri rwnai kwrwi. Aboni bagwi nwng kwplai khe yapri semya wngwi tongkha. Tabuk nono yakarwi je jak phano rohordi, nwng anytime enjoy khlainai. Kebo kwrwi phano nwng Kaitorno surinai. Nwng tei a agini kwchamo kiphilwi thangliya. Tang himala nono chubanai Holy Spirit no nwng receive khlaikha, tei a pholao nwng surio. Kaitor direct khwnao, tei Kaitor direct result rwo. Amen. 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 Hallelujah. Manwi tong. Yes. Hani phailen phaiding khe. 1 Corinthians no. Praise the Lord. Hwnkhe Paul tam sao jagao, ai, bo obo hai kheno sao, ang jotoni slai kwbang prayer khlai hwnwi sao na. Aboni bagwino tabuk o je hamung sinai kok hwnmani, okay, tei kaisa question khlai mano. O hamung sinai kok hwnmani abo kwtal da? Kwcham. Kaitor already prophecy khlaijak obono twi. Jesaya twi. Hallelujah. Saboni bisingtwi prophecy khlai phari chwng khuluk lai ano. Jesaya. Hallelujah. Isaiah chapter 28, verse 11, 12. Jisu achainani slai swkangno hamung sinai kokno twi prophecy khlai paijak. Prophecy mane tamo? Kok diyari. Already kok diyari rwi paijak. Abo borok porwi tongo bujiyani bagwi se. Hamung sinai kok abo kwtal kok ya. Jisu phainani slai swkangno already sai paijak. Poridi. Wngya khe Subraiyung o borokno siniya borokni bukhuk bai khe tei kokmung siniya kokrok bai khe kok saui. 12 porikha da? Bo borokno hai hwnwi sakha, "Omo lenglama kirinairokno lengla rwdi. Omono sajak phimani hai phano borok khunju kaya rwjak." Khuna ble? Already Kaitor rwjak bebakno, haiphano borok se khunju kanya, khnana naiya. Pordi Tulsi. For by people of the strange lips. For with stammering lips and other tongue he will speak to these people. To whom he said, "This is the rest with which you may cause the weary to rest, and this is the refreshing," yet they would not hear. I will speak to my own people. Okay. Tebo easy khe bujina hwnkha khe NLT Bible hwnkhe nini bagwi best option. Hallelujah. Tangal taisa easy English bai khe nono buji rwo. Tamsa, "I will speak to my own people through the strange language," hinwi sao. Okay. Hamung siniya. Juda kuk kok bai khe ang kok sanai ani borok rok bai. Praise the Lord. Tabuk a jaga no chwng tongo o generation o. Amen. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. So aboni bagwi no nwng ang tini belai tarikha kaham. Chwng tini phola no tei confuse kwrwi kha. Phola o sok pai kha simi ya. Phola ni kok bai bo kok sai tong laio. Amen. Phiya ba oboni bagwi gana gini tongnai borok no encourage khai glak. Okay. Non tam khlainai, o ma kobor khaka hinsinai. Hinkhe nono kirijagwi phano kharnai tongo. So kharna no kharna rwgra sidi, kobor hwnwi no hwna rwgra sidi. Nwng right jaga sok paikha, nwng khe ba Kaitorno se hambai rw sidi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Bini khairokmarok, hamjakmarok, painai jat da? Paiya jat. No, paiya jat. Phadi hwnkhe chwng thanglaiyano Mathai. Chapter 7, verse 1. Mathai chapter 7, verse 1. Buino majra ta berdi. Sadi nini gana borokno. Direct sadi, kebono majra ta berdi. Kebono majra ta berdi, tini sini. Bisi khna ble. Sadi, a loi ang sari kha hinwi. A loi ang sari kha. Abo hai loi hamya kwrwi kha hinwi. Abo hai loi hamya kwrwi kha. Sini narak da borokno sabo hwno bo. Bono hino. Manjak kha khe direct sari, nwng bo sari kaham lasla hinwi. Bo lachijak phano tongthung, bo nono joto jolijak thung, direct sari. Nwng bo gosijak bwlasa sari kaham hinwi biko hinwi hindi. Sadi, abo hai loi hamya kwrwi kha. Ang kebono majra berliya. Tabuk kuthuk khe uansugwi naidi, kubui kubui no chwng kebono majra berwi man? Manya. Nwng da borokno swnam? Nini odhikar to tonga borok thani o. Kwrwi. Sabo swnam? Kaitor. Majra bernani duty saboni? Kaitorni. Saboni thani phan? Kaitorni thani. Nini ani tam lenden tong baro? Bo chaya khlai khe bo chaya manthai manani yakar di bono. Ang tamni bono aro bono judge khai tongnani ba? Sai nai khe bono nwng correction khai nai khe khnaya. It's okay, yakar di. Bini life. Bo abo hai khe chajak wngkha ba? Hallelujah. Praise the Lord. Ang bagwi no nang amsa headache khe ta dari, dol kotorma tong nang nwng teibo hijing di. Ebo na, dol to teibo bangrwk bangrwk nai, yo pana kotor kotor nai. Borok podre pod juda juda phainai. Chaya no puro brother, hai khe sister, ni abo bahai ni tongkha. Bo abono chajak ya, bo bwkha nango, pas phailiya ta tai, ta phaiya tam kha ba. Loss saboni wngnaisa. Serai serai kok. Nono oro bwkha haino chini phul phulwi kwtwi khe tongna bagwi ringya. Nini manthai nwng nadi, kwplai wngdi. Sabono sal bwswk swlagwi tongnai nwng. A swlak jibon kwrwi kha. Kebono tei swlakna nangliya, kebono tei hai modo hai khe phulwi tongna nangliya. Kubui kokno sadi, torna khe torna rwdi, bono torna muchung khe yakarwi rwdi. Hallelujah. Praise the Lord. Ei bo, bono asa hai ta sadi, musa khe ongkhorwi pa thanai se, thang tong ta tam kha ba bo. Hei do na, thang tong ta tam kha ba. Praise the Lord. Tamsa, do not judge others, and you will not be judged. Nwng kebono majra berya, judge khlaiya. Nwng bo berjakla? Amen. Sadi ang bo berjakla. Ang bo berjakla. Ang kebono berya. Ang kebono berya. Ang bo berjakya. Ang bo berjakya. Verse 2. Pordi khoroksa. Ai ukuluk pordi, a line bwtang rok. Aro bising khoroksa. Tamni hinkhe norok buino majra bertwino Kaitor bo norokno majra bernai. Busi kha rwle, nwng majra berjakna muchung khe kebono ta bersidi. Nwng Kaitor bai kuno mungsa majra therjakna muchung ya khe, swrwng swrwng himdi. Hallelujah. Praise the Lord. Chaya nukha, khoroksa swk nini khasuksa takhuk, o nini abo hai se wngwi tongkha na ble, kaisa alert khai rwdi. But hey, not sabjagi, ha? Aptiya. Wngkha chaya ba, chaya phunugwi rwdi, kutul di aro ni. Aro tei kono majra nwng da hai khaina tha khe rwna ta thangdi aro. Tei khe a jibon ni okhorwi phaikha chwng. Joto na, baksa baksa ang nugo. Sikok manjakha. Aro Bisramganj bazaro waire wai nwngo. Yang dogano bo manwi se phalwi tongo. Manwi munwi phailai khabrogwi thangwi se haya. Tam dorkar bini sala. Manjakha sikok wngkha ta. Already manjagwi se tongkha. Yang dogan dogan manwi phailai se khabrogwi thangwi. Thuk yak phatik thangkha ani sai tongphai. Sabdagi bono aro thang heng tongwi nani. Okay. Same, tini kwbangma borok. Walai tonglaikha bui. Samung sung ya kere, mai chamang chamang phano. Bui walai tonglai tam thangba nwng aro. Nono walaima jaga thang dini de phwrwng. Tongna bo nogo nilar khe. Tamo ha totra kolokma jira phaikha. Nai tongdi aro. Nai ni aphuru expression ba hai bo pura serious topic hai khe. Kaitor ni kok phuru khe. Suku, suku khe kwmai thanglai beng jani. Okay. Hallelujah. Nwng mwktwi phainani chance khe nwng sai mano. Basa di. Kisa himgurgwi nadi. Nakhe mwkhang phaksa khe sui phai. Nwng sai man bwla nini bwsak bo jaga tong. Hallelujah. Borok to mwktwi phainai jat khe swnamma ba mwktwi phainai no. Kun chaya kwrwi aro mwktwi phaimani. Nwng se soi jorao thwiya khe tongna nangmani, ba mwktwi phairiya khe nini bwsakno tongna nangmani. Gaboni upai tamo? Naga pocket o chocolate phano dai tondi. Chagra phano hwnjak tong. Khe chawi thik khe nadi. Mood thik khainani nini mood no. Nwng nini dehano thik khainani se ble. Gabo chocolate chakhe nwng srango, hakhe kisa himgo srango, mwkhang suina srango, nwng sio nwng bakhe mwktwi srang. Akhe thaprang ri nao, thak khe phungsa, seng seng seng. Ses waisa no kwmai thang. Akhe best option abo. Waisa bai no waisa antibiotic, thak khe phungsa ri nao aro. Waisa se khisi nao, khisi ma khe belai sao, ang bai aswk khisi. Hallelujah. Sorry, praise the Lord. Praise the Lord. Rang ajina bagwi 12 ghonta duty khlai samung khainai tongo. To tong. 24 ghonta duty khainai to tong. Khainai mano extra khlai khe rang kwbang mano. Aphuru khe mwtwi khai khe samung khai bwla sala. Tama jinani? Ha, mokol korom korom kwsa kwsa khorang duty khai tong bwla ne. Manai. Tabuk oro manai hinwi sitwtwi ba. Tamni bagwi le nwng haing ba. Oro baba hai khe duty khai di. Abo hai khe alert wng di. Oke, na khe sida hai, hasing kisa na khunju phano bosi lai na di. Tobo alert wng di. Sadi Kaitor kaham. Ang kebono judge khlaiya. Ang kebono judge khlaiya. Kaitor abo ano phwrwngya. Kaitor ano abo phwrwngya. 3. Verse 3. Pordi, Mathai 7 ni 3. Tamni nini mokol buphang bephreng tongma simi no nini mokol buphang. Tangwi nini takhukni mokolo a kisisa phon tongma simi nwng nuk. Pordi. Nini khe seli se hapjak seli. Seli busi na ble miya phil lai man noro ama ha korom oro hapjak khe. Buin le kisisa se. Phon se hapjak phon. Nini khe seli korom hapjak. A seli hai khe hapjak turi se. Tola nini phon kari gana. Hain bwla na kwma borok. O porasona waisa phano khlaiya rok, porani dialogue rok tem marongo. Jiboni 8 pass wngya bo, bo bakha porani dialogue wi tongba. Haida haya. Tongla bo hai bo. Kahai kok mili thang piro bo. Ang pore abo norok pore de ang bagwi ma sao. Aboni bagwi no phaidi. Naisik naikhe mistake jotoni no mungsa mungsa nuknai no. Hai phano buini nuknani slai swkang nini nwng nukdi. Nini no puila nwng nori khibi gadi. Hallelujah. Sabi Kaitor kaham. Okay. Nong nang Gandhiji ni kok sama muitu mana ble. Baksa muitu maya saimaya khuna. Gandhiji ni thani o borok khoroksa, i bini boyos ni wngnai, Sarani boyos ni bwslano twlangwi thangkha. Romni bokha Gandhiji ta. Sir, nwng to borok kotor, nini kok jotono khwnao. Ani angsalano kisa phwrwnggra di. Tamni saka bo? Norok oro kwrwi. Ani khorang khwnai tong norok. Yes. Tamni sabo Gandhiji no? Ani angsalano phwrwnggra di. Ani angsalano kisa? Phwrwnggra di. Ani angsalano kisa? Phwrwnggra di. Hallelujah. O kwmai thang biyang jani. Khwnadi kaham khe. Gandhiji bwslano twlangwi thangkha. Bokha Gandhiji ta. Sir, ani angsalano kisa phwrwnggra di. Tam, tam ba. Ao Gandhiji ni thani o a borok bwslano twlangkha ta. Hallelujah. Buji tongna bwla norok. Belai bar bar sakhe tei ba bokna si. Waisa bai khwnadi. Gandhiji ni thani o khoroksa borok bwslano twlangwi thangkha. Bokha Gandhiji. Okay. Tam saka, sir, ani o chwrai kwtwi chakra thwinai khe mo kirimiro khaui kisa phwrwnggra sidi, ta chadi hinwi. Gandhiji lo khwna sikha. Thik ase, thani mas kaisa pore phailidi, aphuru sawano hinwi borokno yakarwi rihorkha. Tabuk tei tam khaina ba mas kaisa pore phaidi hinwi kuba. Mas kaisa pore thanglaikha. Tabukle sasidi sir, Gandhiji phwrwngkha. Kwtwi ta chadi do, kwtwi chama hamya, okay, bwswk chana nang tamo bebakno bono buji rwbaikha kwtwini sombonde. Thangpaikha borokbo. Ani hai sapta kaisa pore phailaikha. Chibai do. Sir, thank you so much. Nwng phwrwngmani bai ani chwrai kwtwi yakarkha. Tobo question kaisa bini. Mas kaisa chamani bai onek abo wngkha. Mane mas kaisa pore se borok ma phaiya de ba. Nwng taisa swkang a swng phaiman dinono ta chadi hinwi sakang khe ba. Bo kalan ani chwrai kwtwi yakarkha ble. Tang aswk jora ma nakha nwng ba. Abo Gandhiji wari khe sao. Nini chwraini problem hai angbo same problem o kwlaijak, kwtwi chakrak wngjak ang. Ang yakaryawi bagano chwlano yakarni sanani mas kaisa abo norokni bagwi saya, abo ani bagwi se ang sao, ang kwtwi yakarna bagwi jora namani abo. Hallelujah. Puila nwng thik wngra di. Ang pore ongkhor di tei khoroksani bagwi. Praise the Lord. Hallelujah. Miya 2 minute ni bagwi bacharma bai se bwswk lokro jokro wngwi thangbai na. Hake kwlwinai bo sabo. Khorang ramprai thangnai bo sabo, khwtwi kwrwngwi thangnai bo sabo. Podre podong khana. Tamo hake norokno ongkhorwi hobai kha ta thangde, thangbai de, pos piri bai sidi. Biyang, biyang bayan na. Hwnkhe puila to ready mangnai bwla se. Hallelujah. Niji se kaham khe buji suya ho bagwi bini phwrwngani ba. Sadi Kaitor kaham. Chwng miya ni o tam nuk leaders rok, phwrwngnai rok teibo danger hinwi sao. Teibo kora khe. Hallelujah. So phwrwngnai wngnani slai swkang tamno phwrwngna nang, abono puila chwng swrwnglaina nangrana. Niji thik ma wnglaina nangrana. Amen. Hallelujah. Jisu sabo hwnwi khoroksa swk bai swngjak khe tabuk le norok fully explain khai sai ri mano bwle. Tei kunu confusion kwrwi ya bwle. Jisu sabo nwng sai khna ri mankha mane no aro, okay, Kaitor samung khlaina se cheng sinai. Takle kothoma kaham abo about Jesus Christ, abo Jisu no twi se. Amen. Amen. Easy se. Nwng tabuk kaisa kamio thangwi sogwi rikha. A kamio hai chiri khok khogwi nwng Kaitorni kok Bible khulugwi sai manya. Nini lifestyle. Jisu je nini bwsago tongo, nini bisingo tongo, abo nukjakna nangnai. Hai kheno se ordek kothoma kaham bwswk pirjagra kha. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Hwnkhe tamo sa o jaga o puila nijini mokolni a je bokoso kotorma sokogradi, aboni yagulo se tei khoroksani phonno karinani thangdi. Haino ble sadi nini garani borokno. Ani bokoso puila ma sokogranai. Ani bokoso puila ma sokogranai. Yagulo nini sokogano hinwi sadi. Yagulo nini sokogano. Hai bwla na, puila thik wngkha de niji. Hai giyan rwlai bang bwla na, jekhini khini, hai khe sakhamu, hai khe sakhamu. Puila nwng thik wngkha di, sagra di, abro tei khoroksano thik khlai. Sadi Kaitor kaham. 6 tam swijak tong porila. Verse 6. Swirokno manwi kwtharno ta rwdi. Swirokno manwi kwthar. Manwi kwtharno ta rwdi. Rwkhe borok kiphilwi se norokno riphirgano. Norokni muktanobo wakrokni bwskango ta rwdi. Rwkhe borok aborokno ka simi se kadulano. Okay, poridi. English bai khoroksa poridi. Poridi. Do not give what is holy to the dog, nor cast your pearls before swine, lest they trample them under their feet, and turn and tear you in pieces. Yang side poridi, Kokborok bai. Rokno manwi kwthar, kwtharno ta rwdi. Rwkhe borok kiphilwi se norokno riphirano. Norokni muktano bo wakrokno, wakrokni bwskango ta rwdi. Rwkhe borok aborokno ka simi se kadulano. Hindro na? Wakno nang sile necklace kaham kandi rwkha ta. Diamond ni. Tamo no salabo? Ses na? Swino sob sara de rwphir rwphirjak di. Ano swi kobor wng tongla na. So, aboni bagwi no chwng swrai swrai wngthai. Okay. Bo jorao tamono yapharthai. Hallelujah. Tamo uansukdi nwng nini personal life thik kwrwi kothoma kaham sama baino bebak thik wngwi thangbai hwnwi. Hakhe nwng jekhini khini bo haino Bible khulugwi kok sai manya. Puila nwng a borok bai kwdal gra di. A borokno khasuksa khlai nagra di. A borok nono poito chanai jat, abo hai thaio nwng sok pai gra di. Aphuru thaisa baino bebak thik wngwi thang pai. Hallelujah. Kok kwbang aswk sana nangya. Mui kaham aswk sana nangya na. Haiya, haiya. Kisa masa khe satisfy wngya ble. Same kok kaham bo haino. Nwng puila thik wngra di. A borok bai halok kaham wngra di. Aphuru thaisa ni yaphar di. Aswk bai samung sana. Amen. Amen. Phiya ba jora wngya khu, hai khe ba yapharnani jesa joggo ya wak. Bono nwng kun diamond necklace yaphano joggo diba? Aro se sida rwi tongwi thika, Holy Spirit drwi. Ses kabul khibaini bo bebak abono. Okay. Tamoni bagwi bo jorao nwng diamond no yapharnai buphuru sabono nwng sina nangnai. Adi Kaitor kaham. Bini khairokma, hamjakma rok. Ang khlai. Okay. Pari chwng tabuk thanglaiya ni. 21. Verse 21. Ano Subrai, Subrai hwnnai rok, borok bebak no Kaitorni hao habwi man glak. Chuknohani Aphani muchungtwi tongnairok simi se, to tong Subrai, Subrai hwnai. Tongo. Chwng Subrai, Subrai hwnde hwn. Hino. Hwnna ble? A 10 jona bwrwi siklirokbo Subrai hwnna ble? Hino. Pajon akhor khopjakha. Khopjakha. Tei pajon akhor khopjakha. Khopjakliya. Khopjakliya na ble. Pajon khopjakha. Jotono borok Subraino naising tong bwla sla. Abo khopjakliya ble. Bokoso twijak le nwng bahai khe aro wngnai ba bokoso puila sokna nangnai ble. Subraini muchungma puila phaina nangranai. Hallelujah. Aphuru se bo jaga ma hapnai. Abono abo. Mathai 7 ni no 7 ni pori tonglai se. A thaising jaga no. 7 ni 21. Mathai chapter 7 verse hwnkhe 21. Ano kutulaya khosong taphang. Hwnkhe tabuk tola pori thangdi. 22. A salo borok kwbangma ano hai hwnwi hwnano. Subrai, Subrai, nini mungwi chwng Kaitorni kok saka. Mwtai hamya bo rwkhlai kha nini mung bai. Hao nungya samung bo khlai kha nini mung bai, o Jisu. Next. Jisu tamni sanai borokno? Siniya. Thangdi. Chengtarok. Kutuldi. Jisuni mung use khainai kwbangma tongo. Hallelujah. Kwrwi diba? Even India sadin sudo se Jisuni kok bai sing nabla. Tamoni sa Gandhiji? Borok kok abo. Non-violence movement. Okay. Tei ohingsa niti. Boroni phaiba bo? Na Gandhiji de puila, na Bible da ulo? Gandhiji miya se ble. India sadin mani bwswk bosor kha? 100 se kaya khona ble? 76. 76 iko. Miya ni kok ya de babo? Thapra rwjak khe yaphari rwdi, abo to bokalo sajakmani. Mungkhe borok naharkha bo. Bobono porikha bo. Walaimung kwrwi abo bo jaga nuk chwng. Hallelujah. Bobo Bible kok nawi no desh sadin khaikha. Haiphano Jisuno yari asa glak kha. Same. Nwng tini kun phano kwrwi, pre pru kwrwi. Haiphano Jisuni mung bai nwng, okay, get out hwnkhe hamya ongkhorwi thangnai. Tanglo phan se yaphar rijak Jisuni mungo. Chuknoha bai swngcharni phan saboni yaphao? Jisuni yaphao. Jisu Khristoni yaphao. So Jisu Khristoni yaphao se bebak ba. A Jisu Khristoni mung bai nwng any borok use khai mano abono. Tei aboni profit nai mano. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. De tabuk, abo hai khe Jisuni mung nanai kwbangma. Jisuni mung nama baino je bo a mol brumni langma manai abo hai ble. Bo bojago sok paina nangnai. Bo pholao sok painani nangnai. Amen. Khristoni phola kwrwi borok, bo Khristoni borok. Romans chapter 8 verse 9. Pori di Tulsi. Romans chapter 8 verse 9. Romans chapter 8 verse 9. But you are not in the flesh. You are not in the flesh, but in the Spirit. But in the Spirit. If indeed the Spirit of God dwells in you. Now, if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his. Nukhra ble? Tomono phola, Khristoni phola kwrwi nini bisingo khe nwng Khristoni borok ya, pori di ili. Romans chapter 8, verse 9. Pori di yang. Buku Gorjita pori di. Pori di kunu ya. Norok sakni muchung twi tongya. Pholani muchung twi se tongo. Tomungno Kaitorni phola norokni bisingo tongkhe o kok soi se. manya. Borok bole bini borok ya. Pori de Ajoy. Tamo khe norok sakni muchungtwi tongya, pholani muchungtwi se tongo. Hei. Tongmungno Kaitorni phola norokni bisingo tongkhe, o kok soi se. Khristoni phola manya borok bole ani borok ya. Hallelujah. Pori di, takhuk Uttom. Tamo khe norok sakni muchungtwi tongya, pholani muchungtwi se tongo. Tongmungno Kaitorni phola norokni bisingo tongkhe o kok soi se. Khristoni phola manya borok bole bini borok ya. Nukha ble? Khristoni borok ya bo. Pori di Nelson. Tamo khe norok sakni muchungtwi tongya, pholani muchungtwi se tongo. Tongmungno Kaitor phola norokni bisingo tongkhe o kok soi se. Khristoni phola maya borok bole borok ya, bini borok ya. Nukha ble? Khristoni phola manya borok saboni borok ya? Kaitorni borok ya. Oro kong sai tongo Subrai Subrai hinai kwbangma. But tomono Khristoni phola bai kunu lenden kwrwi borok, a borok Khristoni borok ya. Hallelujah. Khristan hinwi bumungo thwina mani baino, okay, bokhorogo thwina ma baino, ba sinimungo thwina ma baino, nwng je chuknohao entry manai abo haiya. Direct sajak, Khristoni phola bai khe nwng kwrwngjakna nangnai, Khristoni phola nini bisingo tongna nangnai, hakhe se nwng Khristoni borok, hakhe se nini bagwi mwthangjakmung. Amen. Amen. Hallelujah. Hakhe o kok naidi, boron simi siyangmani. Chapter 5 ni simi siyangmani na, Mathaini. Bo jaga Jisu Khristo hathai sakao. Jisu bo jagao bono kitingwi borok hajar hajar achukjak. Bebak topic no twino saka. Chwng nukha na miyang jing pori phailaimani. Ha? Som, chati, kerong, jolima, adultery, divorce, aborokno ang khobdi norok nogo pori sidi. Okay. Obo hai khe kwbangma, yagul ta sudi, okay. Tei kwbangma arirokno tei phwrwngkha, je nangnai rokno chuba di, prayer no tei phwrwngkha, obo hai kheno tabuk judge tei khoroksa judge ta khaidi abono phwrwngkha, aboni yagulo prayer tongphiro, amphra golden rules, narrow gate, okay, abo hai rok kwbangma tei phwrwngkha. Tei kaham buphangni kaham bwthai ongkhoro, tei obo hai kheno soi soi sagri rok sabo hwnkhe je phola bai twi duljaknai rok. Amen. Porle narrow gate poridi, narrow gate. 13, 7 ni 13. Hi aro aro. Kutul ya ko chwng Mathai ono. Dugar kesep twi hapdi. Morke lamani dugar hwnkhe kuar. Lama kotor. So borok kwbangma borok tongnai. Dugar borok kwbangma borok tongnai. Dugar kuaro. Pori phir teisa, kaham khe khna di. Dugar kesep twi himdi. Kuar. Kobo kotor. So borok kwbangma borok tongnai. Lama kotor. Borok kwbangma borok tongnai. Hallelujah. Borok kwbangma borok tongnai. Lama kotor se. Lama kotor, boboni lama bo. Morke. Morke ni lama borok bango. Nwng haino bodol kotor kotor nukmano khatung khatung tangdi. Tangmano lama kotorono borok kwbangma tongkugo. A lama kotor tongnairokno borok thangwi sogwi bainai. Hallelujah. So bodol kotor ya. Chikon phano wngdi, kotor phano wngdi, tobo kesebo tongnairok. Hallelujah. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Next tam swijak tong. 14 poridi. Thangnani lamani dogar wngkha kesep. Lama bo kuthuk. Hakhe kisa bororokno abono saui mano. Buji kha ble? Se kisa borokno, aborokno sai mano tei secret abono sai mano. Joto borok sai manya. Kwbangma Khristan rok thani nwng hamung sinani saina ba, o tama bo. O saka thala, o do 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 do. Phola sini wngwi kengai kok sao Kaitor thani bo, dei tam kok bo. Kapdi, kapdi surdi Kaitorno. Rei gas ko suni, bolok khokdi, hindu na. Bolok khokma kwrwi, khasijagwi phano suridi. Tobo soi khe surijak khe Kaitor kok khnaya. Hallelujah. Praise the Lord. Soi se no nango kok. Kaitor khnanai jat se nango. Siri khogwi surima bo Kaitor khnaya. Hallelujah. Tongmung soi khe suri khe siri khogwi ja tong. Oke twrwk twrwk da suri, but nwng soi jaga tongmani bai Kaitor abono khnao tei yasa. Amen. Amen. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Abo bagwino teibo sajakmani tongo na. Susi bwlam tei camel hai khe bo ut se thangano laiwi. Phiya bo gwnangrok. O swngcharo je gwnangwi tongnairok ba kwbangma swngcharo tongnairok borok hapnani tuknai hinwi sao. Hallelujah. Ut le ba khe habwi thangnai ba bo. Ut tangwi sajak hwnkhe ut hwnkhe twi su. Angno twimuk kwthangni twi hinwi koisinai sabo. So. Hallelujah. Ate Kaitor kaham. Ut tangwi sajak, actually ut no sai tongya. O ut je twi no suya de ba, abono se naharwi sawi tongo. Hwnkhe tabuk twi su mane tamba, Jisuno chu, Jisuno chunairok hwnwi phwrwngna thang tini o. Hallelujah. Nwng se twi kangwi lengbai thwi thangna ba, jeswk phano satung tungdi ut twi kangya. 6 mas jora twi bo survive khai tongma. Tangwi bisingo twi tongmani bagwi. Hallelujah. So nwngbo Jisuno chujakni bagwi. Okay, tamo wngnai? A susi bwlam twi phano nwng lai thangma. Hallelujah. Susi bwlam mane chikonno sawi tongo. Lama chikonni kokno sawi tongo. Jeswk phano chikon, jeswk phano kesep wngdi. But nwng soino chujakni bagwi nwng lai thang painai. Praise the Lord. Praise the Lord. Kaitor kaham. Kaitor kaham. Hwnkhe Jisu Khristo bo hatai tongtwi abo. Bo hatai oro mention khe khlaijak. Hatai to mention khlaijak ya. Abo kaisa hatai o. Hallelujah. Hallelujah. Aro tongtwi amoswi khe kok phwrwngkha. Bebak topic no nahar baikha. Hallelujah. A dino je khwnanai rok borok hamchajak ya da. Abo se hazar hazar khwnamani bisingo phano Jisu Khristo khoroksani bagwi se a hathai ni ongkhorwi phaio. Yang le khwnana khe hazar hazar. But Jisu Khristo khoroksani surima simi se khwnasio. Khoroksani bagwi simi se hathai ni ongkhorwi phaisio. Chwng nugo abo verse 8 o, o chapter 8 o. Chapter 8 verse 1 o. Porila chapter 8 verse 1, Mathai. Mathai chapter 8 verse 1. Tamni sa Jisu hathai ni puila khe tamni sa bo Jisu borok kakha. Paso poridi. 5 ni 1 poridi tabuk. Abono yesiri tondi. Puila Jisu borok kakha. Tabuk boroni ongkhorkha. Kok sabaikha, hathaini ongkhorkha. Kama khe saboni bagwi ka? Borok kwbangmani bagwi hathai ma kakha. Ongkhorwi phaikha tabuk hathaini. Hallelujah. Poridi. Jisu hathaini ongkhorwi phaikhe, luku kwbangma bono rwktharkha. Aphuru biyadi chajak khoroksa bini thani phaiwi yasku sungwi hai hwnwi sakha, Hodasa, nwng ano hamrwna khe hamrwi rwmano. Bwthakdi. Praise the Lord. Hathai kamani hinkhe joto borokni bagwi kamani. But hathaini ongkhor phuru wngkha khe biyadi chajakni bagwi se ongkhoro. Praise the Lord. Tang himale a bodol kwbangma hazar hazar o biyadi chajak thangwi Kaitorni kok khwnawi manya. Haksala tongtwtwi simi se bo khwnai ma tongsio, khwnaprai, khwnaprai khe. Tang himale a jorao biyadi chajak rok obo hai khe luku o ma asukya. Holong khitari bwtharjago. Borok huijak huijagwi se ma tongo. Aswk borok kwbangmano Jisu Khristo aswk kwplai kwplai kokno yapharkha. Jotorok khwnai le tongo, but bwkha rwui yachagwi nanai hinkhe khoroksa se sabo a bodolo kwrwi hakchalmao pathor kunao huijagwi khwnaui tongnai a biyadi chajak se. Hallelujah. Praise the Lord. Nwng khwnai tongwi mano tini kwbangma kok tongmano yachakjak ya hinkhe nini bagwi Jisu Khristo kwrwi, nwng yachago hinkhe nini bagwi simano Jisu Khristo available. A biyadi chajak yachak kha. Bini bagwi simino, personal bini bagwi simino Jisu Khristo hathaini ongkhorwi phaikha. Hallelujah. Khe phano dadak sida kok sanani se sep maya tongmani aro Jisu bai. Aswk kwbangma phano. But direct dadak sida kok sanani sep sab mankha. O biyadi chajak se mansi. Bo direct saka malai kha keno. Nwng muchung khe nwng ano hamri ri mano. Nwng ano clean khlai ri mano. Hallelujah. Tangwi bo kok sai mankha. Tangwi Jisu sabo bo sai mankha. Praise the Lord. Jisu sabo bo sai mankha. Aboni bagwino bo o kokno saui mankha. Tam saka, "If you are willing, you can heal me and make me clean." Oh Jesus, if you are willing, nwng muchung khe ano kwthar khlai rimano tabukno, ano kaham khlai rimano tabukno, ano srai srai nwng khlai rimano tabukno. Hallelujah. Jisu Khristo bo a kok sama sai tongphuru no bo. Ang Jisu phaima nukhan bo kok sasukha. Tei Jisu Khristo thangwi sogwi kha. Tei tam saka, "I am willing. Yes, I am willing," he said. "Be healed." And instantly the leprosy disappeared. Misao logi logi no a biyadi kwmai thangkha. Tei clean wngkha, kaham wngkha, hamsukha. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aboni bagwi no nini khunju kwkrwk tei nwng khao je thaisa thaisa khe Kaitorni kok yachagwi tongmani abo nono tam khlai hwnkha khe bebak hamyani tikhlai kahamni slai kaham, kwchwngni slai kwchwng teibo morok swnamo. Amen. Amen. Sadi Kaitor kaham. Hade hamkha. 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 Hallelujah. Saboni bagwi Jisu ongkhorwi phaikha? Biyadi chajakni bagwi. Biyadi chajakni bagwi. Amen. Amen. Hajar hajar borok bai kebo kok saliya Jisu. Khoroksani bagwi se ongkhorwi phai. Nwng thik hinkhe nini bagwi Jisu Khristo. Ayang jeswk phano bodol torwi tongthung. Nwng right jaga hinkhe nini bisingtwi se Kaitor samung khlainai. Amen. Hallelujah. Sadi ani bisingtwi Kaitor samung khlainai. Tei porwi thangkhe chwng teibo nugo. Tei khoroksa dynamic poito khlainai. Porwi di verse 5. Now, when Jesus has entered Capernaum, a centurion came to him, pleading with him. Porwi di. Porwi thangdi. Saying, "Lord, my servant is lying at home paralyzed, dreadfully tormented." Okay. Tei khoroksa kokborok pori sidi, 5, 6, por bujinai jak. Pordi, ili pordi. Jisu Kapharnaumo, Kapharnaumo hapkhe Rumni sengkrak okra khoroksa bo bai malaiwi bono hai hwnwi koi kha. Rumni, mane officer, army officer ta. Hodasa, ani seleng nogo hamya klaijak. Bini seleng tamo? Nogo hamya klaijak. Kisa phano bachaui manya. Belai khe klai tongkha. Ang thangwi bono hamrwui wano, hwnwi Jisu sakha. Okay, bwthak di. Waisa phano Jisu Khristo chwng tei hamrwma rok nugo na. Thangnai nukha tamo thani nini sajwk hamkha thangdi hinwi riya da. Oro khe tamo sa, thik ase, ang nini logi thangnai. Nini selengni bagwi ang pray khlainai tei hamnai. Oro Jisu Khristo willingly thana muchungmani kokno sao. Abo se tabuk thana muchungma bagwi samano saka, o officer tam sapikha Jisuno. 8 pordi. Sengkrak okra hai hwnwi sakha, Ihi, hodasa, ani nogo nono kasa rwna ang chukya. Nwng hwnkhe no ani seleng hamwano. Wow. Hallelujah. Nwng phaina nangya ani nogo, Subrai. Nwng oro tongtwtwi sana ba hamkha hwnwi. Hasa hamnai. That's called faith. Hallelujah. Tini kwma bororok, please, yak kisa tangwi rohorna ta. Nini poito bahai sadi. Yak kai karwi abo sile kwbaklai bamlai phano kunu wngya tongmano poito kwrwi hinkha khe. Hallelujah. Kisa personal khe special khe suri din sao. Bahai abo special. Mosola dalogwi rwna hai khe. Gorom mosola rok. Special masala. Tamo agi suri ma special ya diba? Baksa baksa ma khe sao. Omono pura special khe hai khe ready hinwi sao. Tam nogo bahan songma hinwi ma tongno nwng abo. Prayer is prayer. Abo daily special. Amen. Poito is poito. Ar tei kunu abo extra poito, hai khe ba kisa special poito ni kwrwi. Poito, poito no. Hallelujah. Sadi Kaitor kaham. Hwnkhe o Roman officer tam saka, nwng bwswk chwngsasa, nono ang nogo kasarana suru sukya. Nini phanno ang sai mano, nwng orono tongdi, oro tongtwtwi sadi, ani seleng hamkha hinwi. Wow. Next Bible verse tamo swijak tong. Pordi, next Bible verse. Ili pordi. Ang bo bokhorok khoroksani yago, ani yago bo sengkrakrokbo tongo. Ang khoroksano thangdi hwnkhe bo thango. Okay. Tabuk uko fauji rokno swngdi. Oro je fauji tongnai. Bini boss tongmano thangwi bolongo duty khlaidi. Bo thaisa question, phano question khlainai kwrwi. Mas ma thangsinai khe. Okay. Ar kisa kwchang ta. Cha phang khari rohordi. Thaisa sarang kap swbai kapkha. Tanglo a boss ni bwskango cha nwngnani phano officer ni kuno odhikar kwrwi, mane tamnai sahos kwrwi. Khoroksa je soldier bini officer ni bwskango bo, okay, muk wngna se onek kirio. Je order o thani pukhiri bisingo duty khaidi, pukhiri bisingo hama tongini bo. Oro officer tam sa, ang niji sai mano. Ang tomono ani selengno thani khengkha khe bo thango, phaidi khengkha bo phaio. Abo hai khe nwng to ani slai se teibo kotor, nini kokno bo joto se ma khnao, oro tongtwtwi sadi, a soitan haino kharwi thangnai, a hamya haino kharwi thangnai. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Kaitor kaham. Nwng ang tini oro surilai tonglaimani bai Tripura haste gwnangwi samung wngwi tongo nwng sai de man? Yes. Amen. Amen. Nwng tini saimya wngwi tongo, sabo tamo hamari mari tongkha, salsa phai bo nono testimony rw phainai. Amen. Hallelujah. Nwng tini je time spend khlaimani pholao surika, kubui bai surika, Tripura haste gwnangwi Kaitor samung khlai tongo. Amen. Tang phano nini poito. Nwng je minister ni bumung khuka, nwng je officers rokni bumung khuka, nwng je kwbangma sikla chwrai rokno yapharkha, swlaijagwi tongo. Amen. Amen. Poito simi se khlai di. O Roman officer hai wngdi, bo tam saka Jisuno phaina nangya. Nwng bwswk kwplai ang sai mano. Oro tongtwtwi sadi, hase hamkha. Amen. Next poridi. O kok khnaui Jisu uanajakha. Jisu uanajakha. Waisa panang ya kho abo hai. Tangwi poito kwrwi hwnwi se ma swraio. Hai brother, swraio danjira bo ma hwno. Swraio khe teisi sidra thang piro. Hai brother, sagri rok ma saya da. O poito kisa rok, tamo aswk poito kisa norok. Ma hwnkha ble. Kwbangma jorao no Jisu Khristo tamoni ma hwn poito kisa norok. Ha? Phiya oro tamo Jisu Khristo bo se uanajak sio. O borok sagri buya. Daily girja thangnai buya. Bo samswk poito khlaio. Jisu uanama sajakha. Next poridi. Bono rwktharnairokno bo hai hwnwi sakha. Bono rwktharnairokno bo hai hwnwi sakha. Norokno ang o kok sao. Norokno ang o kok sao. Israilrokni bisingo phano bo hai poito gwnang borok ang nukya kho. Direct sakha, Abrahamni simi chengwi Israel je bosong achaikha, a bosongo omoswk poito ang nukya kho. Hallelujah. Nwng hwnjakna muchungya da bahai? Nwng a poito gwnango khopjakna muchungya da? Ha rang gwnang na mang da muchungwi tongnai nwng ba poito gwnang a jaga nwng sokpaina muchungya da? Swngcharo simi da hai sompoti gwnangwi tongna muchung. Nwng Kaitoro poito gwnangwi muchung ya. Kisa kisa kheno bwkha thwi phu. Kisa kisa kheno bwkha tongthok ya wng phu. Poito gwnangwi salbrum kwplai khe yapri soi Kaitor mungno kuchuk khlaina le koi. Kisa kisa hwnkhe no twma ya twma wngwi abo hai jaga no nwng tongnai. Ha? Daily nukhungo problem phu, daily no oshanti phu, daily no pusukya phu, daily no khi kubro phu, daily no kulum klai phu, daily no wanajak phu. Abo hai jaga mano tongnai nwng. Poito gwnang kuk khe nwng tongna muchungya da. Hallelujah. Poito kwrwi mane swngcharni joto bipod nini. Poito gwnang mane nwng se kaham tei kwrwi. Amen. Praise the Lord. Saboni bagwi no Jisu Khristo wanajak kha. Tei tam saka? Ang norokno o kok sao, borok kwbangma salka bai ni salthang bai ni phaiwi Kaitorni hao o Abraham, Kaitorni hao Abraham, Isaac tei Jakob bai baksa achugwi cha laiwano. Bwthak di. Omo se very important kok tei kwrwi mark khaina rwk di. I tell you this, that many Gentiles, chwngno sai tongo. O Roman officer bo chini chwng hai borokno Israel bosongni ya. Gentiles. Sadi Gentiles. Israel rok khe sabo puilan simi Kaitor khulum phainai rok. Gentiles hwnkhe sabo puilan simi Kaitor bai kwrwi rok. Aborok sabo chwng. Chwng to kwchar major se phai bele Kaitoro. Oro Jisu Khristo bini bukhukni kok bai sawi tongo. Ang, I tell you the truth hwnwi sao. I tell you, or I tell you this hwnwi sao. Many, many Gentiles will come from all over the world. Swngcharni kwbangma jagani, jemon chwngbo khobjago aro. All over the world, from east and west. Okay? Tamo? And sit down with Abraham, Isaac, Jacob, okay, at the feast. Wow. A Kaitorni hao, a chalaima pandao, haikhe ba, a baksa khe tonglainani jagao, Abraham je jaga achugwi ya da, aro ma achugwi nai. Amen. Jacob je jaga achugwi ya da, aro chwng achugwi nai. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tamo himale a Gentiles rok tabuk chwng waisa phano Jisuno nukya kho. Tei yaphangni simini chwng Kaitor bai kwrwi, hai phano amo swkhe poito khlai chwng Kaitor bai kwrwng kha. O je puilani je chongjaknai borok bai baksa direct wild card entry Kaitor chwngno rwkha. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amo bai tongthok di, tamsa Abraham, Isaac, Jacob, borok bai baksa a kingdom of heaven o baksa khe chwng achugwi nai. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Umsuk talikha kaham. Sadi nini gana borok no. Sasi di sai paisi di. Belai talikha kaham ni sadi. Nwng belai talikha kaham ni sadi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hain mala kwpal nai talikha kaham lai nale. Okam puli jani kwchwng kwra ka. Praise the Lord. Sadi Kaitor kaham. Oro mankha mungsa swk. Pari basa lai se.